U Bibliji je opisan kao drugi jahač apokalipse, ali mi ga znamo pod drugim imenom. Jer, otkad postoji čovek na planeti Zemlji, on predstavlja jedan od njegovih najvećih uzroka smrti. Rat. Ljudi već hiljadama godina svoje konflikte i sukobe rešavaju oružjem. Čovek se pomirio s tim da bez rata život na Zemlji ne može da postoji, zato ga je i odmah prihvatio kao sastavni deo života. Tako je počeo da slavi Boga rata, da mu prinosi žrtve, pa čak i da od malena vaspitava decu da za njega što pre budu sposobni. I kako je ljudska rasa evoluirala, sukobi su dobijali različitu svrhu. Ratovalo se oko teritorije, prirodnih resursa, religija ili jednostavno samo nametanja svoje moći. I tako kroz vekove, sve dok nije došlo do događaja koji će zauvek promeniti tok istorije. Prvi i drugi svetski rat odneli su preko 100 miliona života. 50 godina do tada najvećeg naučnog razvoja u ljudskoj istoriji obeležili su glad i smrt, a gotovo da nema države u svetu koja u ove konflikte nije bila uvučena. Čovjek je došao do tačke evolucije kada je rekao dosta. Zbog te velike katastrofe koja ga je zadesila u ova dva rata, javila se ideja da se konačno ratu stane na put. Kako bi pronašli rešenje, 50 vladara i diplomata iz različitih zemalja okupilo se 1945. godine u San Francisku. Stvorene su Ujedinjene nacije, međunarodna organizacija sa svojim ustavom, sudom, organima i čitavim jednim sistemom koji će funkcionisati na vladavini prava. A sve to da bi se ostvario samo jedan cilj. Da se okončaju ratovi? Pa, barem je tako trebalo da bi. June 25th, Communist forces attacked the Republic of Korea. Od osnivanja, Ujedinjene nacije nisu uspele da spreče preko 60 protivzakonitih ratova u svetu. Ali kako je došlo do svega ovoga i zašto Ujedinjene nacije već decenijama ne uspevaju da spreče nove ratove? Ljudi, jedna jako bitna stvar. 100% prirodan sok. Proizvođač PG Krulj, Žabalj. To ti je Vojvodina. Što odmah znači da valja. Bačka, ako ste zeleno dije, kad vidiš mapu stare Jugoslavije. 0 šećera, bez konzervansa, bez veštačkih boja. Imaš višnju i jabuku u velikim i malim flašicama i na sve to imaš dostavu na kućnu adresu. Inače, ovaj sok je Tito služio svim delegacijama na samitu nesvrstanih 61. u Beogradu. Ne, ovo dođe ko onaj lik iz Lepa, sve je lepo gore, majke. Samo tiću, molim te. Šala, naravno, ali dobar sok nikome nije naškodio, tako da link Instagram stranice u opisu profila i idemo na klip. Ja se trenutno nalazim u Ženevi, a ovo iza mene što vidite je Palata nacija, sadašnje evropsko sedište Ujedinjenih nacija. Ona je prvenstveno sagrađena za svrhu Lige naroda, preteče Ujedinjenih nacija koja u stvari predstavlja prvu međunarodnu organizaciju koja je za cilj imala održavanje mira u svetu. Sad se vjerojatno pitaš zašto ja nikad nisam čuo za tu organizaciju, pa zato što je, malo je reći, bila neuspešna. Prvi svetski rat završio se 1918. godine. Krvavi rovovski rat uništio je 3 carstva, iznedrio novu revoluciju i odneo sa sobom preko 16 miliona žrtava. Kao posljedica svega toga, države su se našle u velikim dugovima, dok je nezaposlenost na globalnom nivou bila ogromna. Nikome nije bilo do novog rata, stoga je američki predsjednik Woodrow Wilson predložio osnivanje međunarodne organizacije koja će sprečiti novi veliki sukob u budućnosti. Tako je u Parizu 10. januara 1920. godine osnovana Liga naroda. Iako se pokazala korisnim u nekim konfliktima, Liga nije uspela da opravda svoje očekivanja. Glavni razlog tome je što jedna ključna država nikad nije postala njen član, iako su bili inicijator njenog osnivanja.
Wilsonov predlog o pristupanju u Ligi nije prošao glasanje Kongresa jer Amerikanci nisu bili spremni da ponovo šalju svoju vojsku po svetu. Tako da dobitnik Nobelove nagrade za mir 1919. godine za osnivanje Lige naroda nikad nije postao njen član. Šta da kažem, nešto, ne znam. Nakon što je uspešno rešila nekoliko graničnih sporova koje je Veliki rat ostavio, prvi pravi test desio se 1931. godine japanskom invazijom na kinesku oblast Mandžuriju. Pošto je planetu 1929. godine zadesila svetska ekonomska kriza, Japan je znao da bez podrške Amerike Liga nema snage da pošalje vojsku u Mandžuriju, niti da ga na bilo koji način spreči u njegovoj ekspanziji. Organizacija je u Ženevi ipak složno osudila napad Japana i tražila povlačenje njegovih trupa, ali je on to odbio da prihvati. Japan, however, find it impossible to accept the report adopted by the Assembly. Tako 1933. godine, upravo na ovom mestu iza mene, Japan napušta Ligu naroda. Iste godine u oktobru Ligu napušta i Hitlerova Nemačka, a nedugo zatim i Mussolinijeva Italija. Ovi događaji šokirali su svet. Posle samo 21 godinu od rata koji je razorio planetu, svet se našao ponovo na ivici sukoba, samo što će ovog puta posledice biti katastrofalne. Drugi svetski rat je do dan danas najveći sukob u istoriji čovečanstva. Industrijska revolucija i ekstremno brz razvoj tehnologije doveo je do revolucije u vojnoj industriji. Masovna proizvodnja novog moćnog oružja pod kontrolom nacizma imale su za posledicu smrt preko 60 miliona ljudi. Ligi naroda bile su neophodne reforme. Pošto je ona zbog svojih neuspeha imala lošu reputaciju, svetu je bila neophodna nova organizacija sa novim imenom. Države koje su se borile protiv Nemačke u Drugom svjetskom ratu, nama poznatije kao saveznici, nije bio zvaničan naziv te grupacije, već je to bio Ujedinjene nacije. I često kada budete gledali postere iz tog rata, vidjet ćete taj termin na njima. Sam termin se prvi put spomenuo u Deklaraciji Ujedinjenih nacija 1942. godine, kada je taj savez formalno isklopljen. Njega su predvodili Sjedinjene Američke Države, Ujedinjeno Kraljevstvo i Sovjetski savez. Ubeđeni u poraz nacističke Nemačke, oni odlučuju da najbitnija pitanja reše pre nego što do toga uopšte i dođe. Kao pobednice u ratu i kao najmoćnije zemlje sveta, ove 4 države vidjele su sebe kao buduće svetske policajce, bez čijeg nadzora ništa neće moći da se dešava u svetu. Tako su se tokom rata ove 3 države zajedno sa Republikom Kinom sastajale po nekoliko puta kako bi ustanovile strukturu i pravila nove organizacije, ali i odredili kako će funkcionisati novi posleratni svet. Poučeni greškom iz Lige naroda, znali su da ako nova organizacija želi da održi mir, sve države sveta moraju da budu njene članice. Tako su se svi saveznici posle pobjede nad Hitlerom u aprilu 1945. godine okupili na već pomenutoj konferenciji u San Francisku. Zajedno potpisuju Povelju Ujedinjenih nacija, međunarodni sporazum koji će predstavljati garant mirnog rešenja u budućim konfliktima. Shodno tome, ubedljivo najbitnija stavka za našu priču ovde, član 2.4, jasno navodi: svi članovi se uzdržavaju od upotrebe sile protiv teritorijalnog integriteta svake države. Ovaj međunarodni ugovor nije samo regulisao pitanja o održavanju mira, već se on dotiče i teme ljudskih prava, ekonomske i socijalne pomoći, humanitarne pomoći i mnogih drugih aspekata međunarodne saradnje. Umesto Ženeve, za novi centar svetskog mira izabran je New York. Ujedinjene nacije postale su nova nada za bolju budućnost. Ja bi sad realno trebao da se nalazim u New Yorku, ali kad sam bio da apliciram za vizu, oni meni treba se polaže ovo, treba se polaže ono, i mene bukvalno mrzelo i na kraju ostanem u Ženevi. No, sad idemo na onaj pravni deo, ujedno i najvažniji. Meni je fascinantno, a i vama će biti, kako funkcionišu ove Ujedinjene nacije. Ujedinjene nacije danas imaju svojih 193 članice. I za razliku od Lige naroda koju su države napuštale kako su želele, danas se teritorije bore da postanu njen član, jer bi to i formalno značilo njihovu nezavisnost. One su sačinjene od 6 organa. Prvo,
Generalna skupština, Savet bezbednosti, Ekonomski i socijalni savet, koji se preko svojih specijalnih organizacija bori za bolje obrazovanje i zdravstvo u svetu, poštovanje ljudskih prava i ostalo. Međunarodni sud pravde nalazi se u Hagu i rešava sporove između država, ali ga ne treba mešati sa Međunarodnim krivičnim sudom u Hagu, koji je nama, nažalost, vrlo dobro poznat i koji podiže optužnice protiv ljudi. Znači države i ljudi. Nije isto. Sem ako nisi Batrić. Država, to sam ja. Starateljski savet, koji više nema funkciju i služio je kao pomoć kolonijalnim teritorijama da steknu svoje uslove za nezavisnost, i sekretarijat, izvršni organ UN-a sa generalnim sekretarom na čelu koji upravlja mirovnim snagama i mirovnim misijama. Upravo zato što predstavlja UN u svetu, on je i najpoznatija ličnost organizacije, iako je njegova moć u stvari izuzetno mala. Glavni zadatak generalnog sekretara je da lobira za mir u svetu. Prvi generalni sekretar Trygve Lie ga je opisao kao the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words. Ali ono na šta ćemo se mi fokusirati u ovom videu su sledeća dva organa, ujedno i najvažnija. Prvo, Generalna skupština. Savetodavno telo koje ima 193 člana i koje funkcionišu po principu jedna država, jedan glas. Tu su i Vatikan i Palestina koji imaju status posmatrača, što znači da mogu da učestvuju u debati, ali nemaju pravo glasa. Skupština dvotrećinskom većinom glasova donosi budžet UN-a, zatim na predlog Saveta bezbednosti bira generalnog sekretara UN-a, sudije Međunarodnog suda pravde, nove članice Ujedinjenih nacija itd. itd. Iako postoji taj pravni deo koji je bitan, Generalnu skupštinu treba gledati ovako. To je mesto gde svaka država sveta može da iznese svoj problem u regionu i da za taj problem čuje šta o tome misle ostale zemlje. Razumeš, nijedna država ne može da bude neutralna u tome. Prosto mora da da svoj sud. I ti onda vidiš tu ko su ti saveznici, ko je pod uticajem, koje velike sile. Sva međunarodna svetska politika dešava se tu. Skupština se sastaje više puta godišnje, ali njeno glavno zasedanje je svakog septembra i to je najpraćeniji medijski događaj. Tada umesto ambasadora dolaze predsjednici i premijeri država koji koriste tu priliku da se obrate celom svetu. Tako je Generalna skupština tokom godina, pored ozbiljnih debata, bila i svedok, pa onako, poprilično zanimljivih dešavanja. We are not gays. And the devil came here yesterday. Rocket Man is on a suicide mission for himself and for his regime. Who could forget former Libyan leader Muammar Gaddafi's he held his audience hostage to a rambling hour and 36-minute speech. وبالتالي لا يسمى مجلس أمن. مجلس رعب. Da, kad smo već kod Saveta bezbednosti, hvala Muamere. Ako ste dobro pratili, primetili ste da bez njega ništa ne može da se izglasa. Savet bezbednosti je apsolutno najbitniji i najmoćniji organ UN-a. Sećaš se ono kad smo pričali o policajcima? Gle sad ovo. Sastoji se od 15 članica podeljenih u dve grupe. 5 stalnih koji se nikad ne menjaju, a čine ih SAD, Velika Britanija, Rusija, Kina i Francuska. I 10 nestalnih članica koje na mandat od 2 godine bira Generalna skupština. Kada se desi oružani sukob u svetu, Savet se sastaje i po principu glasanja 9-15 donosi rezolucije, pravne akte koji su u obavezi da poštuju sve članice Ujedinjenih nacija. Rezolucijom odlučuju da li je taj rat protivzakonit ili nije, da li će uvesti sankcije nekoj zemlji ili poslati mirovne ili oružane snage na tu teritoriju. Ali ajde da ceo ovaj proces vidimo na primjeru. Recimo, Japanci su im kupili sve nekretnine na Vračaru i Crna Gora je okupirala Japan. Savet bezbednosti izglasa rezoluciju da crnogorski vojnici s mesta moraju da napuste Tokio jer su ustanovili da je to čin agresije koji narušava svetski mir. Ukoliko Crna Gora to odbije, Ujedinjene nacije rezolucijom na 2 načina prisiljavaju na povlačenje. Prvi je ekonomskim sankcijama i trgovinskom blokadom, a ukoliko ni to ne pomogne, onda drugom metodom UN u saradnji sa vojskama ostalih država vojnom intervencijom implementuje rezoluciju. Okej, na ovom primjeru je sve bilo idealno, znam, ali pitanje je zašto je bilo idealno. Mislim, gde je problem tu? Pa problem nastaje u glasanju, zbog te ogromne moći koje daje pravo veta.
Njega imaju svih 5 članica Saveta bezbednosti i mogu da ga iskoriste prilikom svakog izglasavanja rezolucije. Kada se na sto iznese predlog o rešavanju nekog konflikta, dovoljno je da samo jedna od ovih država iskoristi veto kako bi rezolucija automatski postala nevažeća. To im daje moć da kontrolišu svake odluke međunarodne zajednice srazmerno interesima njihove zemlje. Tako je od osnivanja organizacije pa sve do danas pravo veta iskorišćeno čak 293 puta. Međutim, ova brojka nam samo govori da ovih 5 članica često nisu uspevali da nađu dogovor, jer prosto imaju svoje interese i obično podržavaju različite strane u sukobima. Tu se onda pojavljuje treće rešenje, to je slanje mirovnih trupa na sporne teritorije. One tu održavaju mir i status quo dok se to pitanje ne reši trajno diplomatskim putem. Tako da, ako si dobro skapirao, generalni sekretar ne može da pošalje mirovne snage nigde bez saglasnosti ove petorke. Sve u svemu, nema rezolucije ako se ovih 5 članica ne slože, što znači da je u svim ovim primjerima na ovaj ili onaj način to bio slučaj. Ali pustimo sad Crnu Goru i fikcije. Šta se desi kada u ratu učestvuju stalne članice? Od osnivanja Ujedinjenih nacija pa sve do danas, svet je prošao kroz 3 faze. U prvoj fazi imali smo balans moći i sukob dveju sila, Sovjetskog saveza i Sjedinjenih Američkih Država. Upravo na osnovu ideologija, potezi ovih država bili su poprilično predvidivi, te se u svakom sukobu u svetu jednostavno znalo koja će sila koju stranu podržati. Ujedinjene nacije su se trudile da posreduju između ovog hladnog sukoba, vršeći pritisak na obe države da poštuju povelju UN-a. Ova dva policajca to naravno nisu radili, jer zašto bi, imaju moć, ali su je donekle poštovali. Donekle poštovali? Kako donekle poštovali? E pa vidi, ovo je sad jako bitno. Rat je zvanično bio zabranjen poveljom UN-a, što znači da više nisi smeo da napadaš drugu zemlju. U toj atmosferi mira ni Sovjeti ni Ameri nisu želeli da pred svetom koji se oporavlja od Drugog svjetskog rata ispadnu loš policajac. Zato su morale da stvore imidž među ostalim zemljama sveta kako one poštuju povelju UN-a, jer su time svoju ideologiju predstavljali na najbolji mogući način. Pa su uvek nalazili neke rupe u zakonu. Tako smo imali puč u Gvatemali, koju je organizovala i finansirala CIA. Amerikanci nisu slali svoje vojnike u Gvatemalu, a njeni lideri su optužbe o mešanju i organizovanju puča oštro demantovali i tako prikazivali sebe u javnosti kao poštovaoce povelje. Slično je bilo i u invaziji na Kubu u zalivu Svinja, gde su Amerikanci naoružavali, trenirali i finansirali kubanske vojnike koji su izvršili invaziju. Kubanci su dokaze o umešanosti Amerike izneli pred Savet bezbednosti, ali su kao i u slučaju Gvatemale dobili isti odgovor. These charges are totally false and I deny them categorically. Slanje trupa u Vijetnamski rat Amerikanci su opravdavali time što ih je legitimno izabrana vlada pozvala, te zbog toga tehnički nisu izvršili invaziju na tu zemlju, već su došli kao ispomoć. Isti ovaj alibi iskoristio i Sovjetski savez u Afganistanu 1979. godine. Sastajanje Saveta bezbednosti po ovim pitanjima bi svakako bilo beskorisno, jer i da predlog bude povlačenje trupa sa tih teritorija, obe države svojim pravom veta mogu odmah da ponište tu rezoluciju. Iako je očigledno da nisu u potpunosti poštovali međunarodno pravo, balans moći jeste funkcionisao tako što kada god bi jedna sila prekršila povelju, Ujedinjene nacije i ova druga sila vršili bi pritisak na nju, svaka na svoj način. UN preko generalnog sekretara, koji je u ovoj eri bio izuzetno uticajna ličnost, a druga sila finansirajući ili naoružavajući napadnutu zemlju. Baš je na Kubi 1962. godine za dlaku izbegnut nuklearni rat, zahvaljujući tadašnjem generalnom sekretaru U Tantu, čiji je ugled jedini mogao nagovoriti Sovjete i Amere na dijalog. Kao epicentar hladnog rata, organizacija je tokom čitave ove faze igrala ključnu ulogu u dijalogu Amerike i Sovjetskog saveza, koji su izbegavali direktne invazije na suverene države, sve do... Germany and West Berlin has come tumbling down. East Germany announced today it is opening its borders, allowing its citizens to go anywhere they wish.
Kraj bipolarnog sveta došao je padom komunizma i raspadom Sovjetskog saveza 1991. godine, posle čega svet ulazi u drugu fazu, fazu totalne američke dominacije. U tom periodu načinjen je presedan u kršenju međunarodnog prava, jer je 1999. godine bombardovana Savezna Republika Jugoslavija. Ono što je Amerika želela da postigne ovim napadom bilo je svima jasno. Dakle, u novoj raspodeli snaga bez Sovjeta samo međunarodno pravo više neće biti dovoljno da zaštiti suverene države koje se protive američkom imperijalizmu. A drugo, napadom bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenim nacijama je stavljeno do znanja da više nisu bitan faktor u rešavanju međunarodnih sukoba. Bez opozicionog bloka, Sjedinjene države su razarale sve države koje su se protivile njihovim interesima i te ratove pravdali najbanalnijim razlozima. Da stvar bude još gora, ovi događaji su vremenom stvorili domino efekat. In violation of international law and the UN Charter, it started bombing Belgrade. It was the United States that let the genie out of the bottle. Rusija je štiteći svoje interese isto to uradila u Gruziji 2008. godine i u Ukrajini 2014. Jednostavno, došli smo do toga da više nikog nije briga za međunarodno pravo. Invazijom na tu istu zemlju 2022. godine došlo je do totalnog razlaza Rusije od zapada, njenog približavanja Kini i istoku i ere koje se trenutno nalazimo. Broj ratova neprestano raste, a uticaj Ujedinjenih nacija na njihovo sprečavanje postao je mizeran. Male države nastavljaju da brane svoje interese pozivajući se isključivo na povelju Ujedinjenih nacija, dok je velike sile tumače kako njima odgovara. Inače, prijatelji, informativno samo, pivo u Ženevi je 13 franaka, 1500 dinara. Ne ide nam izgleda sa švajcarcima u poslednje vreme. Ali hajde da zaključimo ovu temu. Ujedinjene nacije se suočavaju sa mnogim problemima i trenutno njihov uticaj na međunarodnu politiku je verovatno najniži u istoriji. I onda se postavlja pitanje, radi li UN nešto dobro? Zapravo je istina da su Ujedinjene nacije mnogo zadužile čovečanstvo i da je trenutno stvarno nemoguće zamisliti kako bi svet funkcionisao bez njih. Preko 2 milijarde ljudi će samo u 2023. godini od Svetske zdravstvene organizacije dobiti pomoć u vidu lečenja ili medicinske opreme. Napravljena je prva vakcina protiv malarije, broj poginulih u oružanim sukobima kroz godine se drastično smanjio, a trenutno u svetu ima čak 11 aktivnih mirovnih misija. Međutim, iza svih tih misija se krije jedna velika istina koju je bitno istaći, a to je da je UN jak onoliko koliko mu to dozvoljavaju njene stalne članice. U stvari, skoro čitavu odgovornost i snosi ova petorka, jer je ceo ovaj sistem napravljen tako da se za neuspehe u sprečavanju ratova umesto njih konstantno optužuju Ujedinjene nacije koje jednostavno same po sebi nemaju moć da spreče rat. Zato ova organizacija iz godine u godinu sve više gubi legitimitet i stoga su im zaista neophodne drastične reforme. Indija kao najmnogoljudnija zemlja na svetu nema svoju stolicu, Afrika nema svog predstavnika, ni jedna arapska zemlja, ni jedna južnoamerička. O njima i dalje odlučuju države pobednice Drugog svjetskog rata koje ne žele promene ovog sistema. Zašto smo sve bliži eskalaciji ove krize, objasnio je trenutni generalni sekretar. And it will require reforming institutions that were built by a bygone world for a bygone age, starting with reform of the Security Council.